Assalawma áleykum, oqıwshılar. Búgin matematika páninen joybar jumısı alıp barıladı. Búgingi bizlerdiń toparımızǵa berilgen tema kvadrat teńleme hám onıń sheshimleri bolıp esaplanadı. Kvadrat teńleme degenimizdiń ózi ne? Kvadrat teńleme degenimiz ax kvadrat plyus bx plyus c teń nol kórinisinde boladı. Bunda a, b, c ózlerimizge beriledi, berilgen sanlar, a hesh qashan nolge teń bolmaydı. Sebebi amız nolge teń bolıp qalsa, noldi hár qanday sanǵa kóbeytkende nol shıǵadı. Sol gezde x kvadratımız joq bolıp ketedi hám bul sızıqlı teńleme bolıp qaladı. Bunda a bas koefficient yamasa birinshi koefficient dep ataladı, b ekinshi koefficient, c saltań aǵza dep ataladı. Kvadrat teńlemede korenniń formulası bar, korendi tabıw, bul x bir eki teń minus bir plyus minus koren astı d bólingen eki, eki a. Bunda d b kvadrat minus tórt a c-ǵa teń. Bul formulanı bizler mına kóriniste jazıp alsaq ta boladı. Eger de d-mız nolge teń bolǵanda, korenimiz bir korenge iye bolıp esaplanadı. Nolden úlken bolǵanda eki sheshimge iye, nolden kishi bolǵanda teńlememiz sheshimge iye emes. Endi usı temanı bekkemlew ushın tolıq kvadrat teńlemege Ápsana bir esap kórsetip beredi. Ápsana. Endi kvadrat teńlemege bizler bir mısal kórsetetuǵın bolsaq, bir mısal keltirip alayıq. Mısal ushın, tórt x kvadrat minus tórt x plyus bir teń nolni jazıp alayıq. Tórt x kvadrat minus tórt. Bunı mına formula kórinisinde jazıp aldıq. Endi onı formulalarımızdı a-nı san mánislerin qoyıp jazamız. Bunda a-mız tórt teń tórt bolıp turıptı. A teń tórt. Ekinshisi b minus tórtke teń. B teń minus tórt dep jazıp alamız. Endi c-mız birge teń. C-mızdı jazıp alamız, teń bir. Bunı san mánislerin qoyıp alǵan bolsaq, kvadrat teńleme formulası menen shıǵaramız. Bunda x-tiń birinshi, ekinshi mánisi teń minus b. Minus b-niń ornı qaysıdan turıptı? Minus b-niń ornı minus tórt. Minus tórt penen minus tórtimiz plyus tórtke aylanadı. Plyus tórt plyus minus koren astında, koren astında b kvadrat. B-niń kvadratın jazamız. Minus tórttiń kvadratı 16-ǵa teń bolıp esaplanadı. 16-nı jazıp alamız. Minus tórt. Tórttiń ózin jazaman. A-mız tórtke teń. Mına jerdegi tórtti alıp kelip qoyaman. Keyin mına jerde c-mız jazılǵan. C-mız birge teń. C-mızdı jazaman. Endi astın sızıp alıp, astında eki kóbeytilgen a. Ekini jazıp alaman, a-mız kóbeytilgen tórtke teń. Endi usı formula boyınsha shıǵaratın bolsaq, koren astı birinshi esaplap alamız. Tórt kóbeytilgen tórtimiz 16, 16 kóbeytilgen birimiz 16-ǵa teń. 16-dan 16-nı alsaq, nolge teń bolıp qaladı. Koren astı nol. Bunda d teń nolge teń bolǵan jaǵdayda bul bir korenge iye edi. Mına jerde baǵana aytıp ótkendey nolge teń edi. Demek, bunda tórt plyus minus koren astında nol qaldı. Astında eki kóbeytilgen tórt. Eki kóbeytilgen tórtimiz segizge teń. Tórtke noldi qossaq ta tórt, tórtten noldi alsaq ta tórt. Tórtti jazaman, astında segiz. Qısqartamız. Tórt penen segizdi qısqartsaq, tórtti tórtke bólsek bir, segizdi tórtke bólsek eki kórinisinde bul x-tiń bir mánige iye koren bolıp esaplanadı. Men házir sizlerge tolıq hám tolıq emes kvadrat teńlemelerdiń parqın túsindiremen. Tolıq kvadrat teńlemelerde bul mında usı jaǵdayda beriledi. Eger tolıq emes kvadrat teńlemede b yamasa c yamasa ekewi de birdey waqıtta nolge teń bolıwı múmkin. Qızlardı járdemge shaqırsam, maǵan formulalardı kórsetse. Bul jerde b nolge teń dep aldıq, yaǵnıy bul b-nı tómenge alıp taslasaq ta boladı. Bul jańaǵı shala kvadrat teńlemeniń b nolge teń bolǵan jaǵdaydaǵı kórinisi bolıp esaplanadı. Bunda endi c nolge teń bolıwı múmkin. Bul ax kvadrat plyus bx teń nol. Bul da shala kvadrat teńleme bolıp esaplanadı. Eger de bir waqıtta b da, c da nolge teń bolıwı múmkin. Bunda bul ax kvadrat teń nol boladı. usı shala kvadrat teńlemeler dep ataladı. Endi usı shala kvadrat teńlemelerge esap kórseteyin. Bunda, máselen, a nı birge teń dep aldıq. X kvadrat, mınanıń ornına minus tórt teń nol. Bunda x kvadrat teń boladı tórt. Mınayaqtıń teńliktiń bir jaǵına plyus bolıp ótedi. Bunda tórt teń boladı. X teń boladı. Tórttiń koreni eki túrli boladı. Minus eki hám de plyus eki boladı. Endi a x kvadrat teń nol. Bul jaǵdayda bizler b hám c nolge teń bolǵan jaǵdayda kóremiz. Bunda a nı qálegen san dep alsaq boladı. Máselen, bes dep alamız. Bunda x teń boladı nolge hár dayım. Bes kóbeytilgen noldiń kvadratı teń nol boladı. Besti hár qanday sanǵa kóbeytsek te nol bolıp qala beredi. Endi náwbetti bizler Albinaǵa bersek, ol kim shaqqan, kimniń durıs yaki nadurıs ekenin usı bizlerdiń aytqan jańaǵı maǵlıwmatlarımızdan kórsetip beredi. Endi usı temaǵa baylanıslı durıs, nadurıs oyının oynasaq, bul oyın usı temanı jaqsı ózlestirdik pa yaki ózlestire almadıq pa ekenin tekseremiz. Hár komandadan bir oqıwshıdan shıǵadı. Mına jerde maǵlıwmatlar berilgen. Usılardan qaysısı durıs bolsa durıs tárepke, qáte bolsa nadurıs tárepke qoyamız. Birewden saylayıq. Sayla sen. A teń nolge teń bolıwı múmkin. Nadurıs. Ne deydi? Kvadrat teńlemede a nolge teń bolıwı múmkin emes. X bir yamasa eki teń minus b, bes yaki minus koren astı b kvadrat minus tórt a c bólingen eki a. Kvadrat teńlemeniń formulası. A plyus b plyus c teń nol. Kvadrat teńlemege teń. D úlken, d úlken nolden. Demek, bul jerde bul múmkin emes. Múmkin emes. Qáte. Sebebi d úlken nolden, bul x tiń bir eki sheshimine iye. Bul oyında oqıwshılar jaqsı isledi. Demek, olar temadan azǵantay túsingen. Ózlestire aldı. Men sizlerge bul haqqında tariyxıy maǵlıwmatlardı aytıp ótetuǵın bolsaq, ózi kvadrat teńleme degenimiz ne? Kvadrat teńleme qalay kelip shıqqan? Kvadrat teńleme degenimiz, kvadrat teńlemege baylanıslı máseleler 499-jılda ushıraǵan bolıp esaplanadı. Kvadrat teńlemeniń sheshimi Evropada 1202-jılı Italiya matematigi Leonard Fibonacci tárepinen usınıs etilgen bolıp esaplanadı. Yaǵnıy keltirilgen bul kvadrat teńleme, yaǵnıy baǵana aytqanımızday, x kvadrat plyus bx plyus c teń nol degen edik. Bunıń sheshimi Evropada 1544-jılı, yaǵnıy Stibel tárepinen jaratılǵan eken. Keyin Fransua Viet hám bul ulıwmalıq kóriniste kvadrat teńlemeniń oń sheshimin usınıs etken eken. Kvadrat teńlemeniń házirgi sheshimin 17-ásirde Dekart Rene, Nyuton hám de basqa alımlar usınıs etken. Jáne de bir maǵlıwmat aytıp ótetuǵın bolsaq, yaǵnıy Babel xalıqları, yaǵnıy áyyemde jasap ótken Babel xalıqları 4000 jıllıqta mixxat jazıwın oylap tabadı. Sol waqıttıń ózinde bul kvadrat teńleme payda bolǵan, biraq kvadrat teńlemelerdi olar onshelli sheshe almaǵan bolıp esaplanadı. Endi men temamızdı qanshelli dárejede túsingenińizdi bilip alıw ushın sizler menen bir oyın oynaymız. Yaǵnıy usı tárizde eki toparǵa ózi bólinip alınǵan. Birinshi topar birinshi alpinist, ekinshi topar ekinshi alpinist. taw bar, bunda úsh baǵana bar, úsh soraw beriledi. Kim birinshi tawdıń basına barmaq? Bunda kimniń qanday dárejede shaqqanlıǵı hám ziyrekligi anıqlap alınadı. Bunda bizlerge birinshi esap, mına esap. Qaysı komanda birinshi bolsa, qolıńızdı kóteresiz. Tayın ba? Minus eki bólingen úsh. Demek, birinshi topardıń ǵáripesi birinshi baǵanaǵa kóterildi. Ekinshi topar shıqtı ma? Ekinshi sorawımız. Ekinshi topar aktiv bolsańız. Sheshimge iye emes. Juwabıńız durıs. Kórip taslańız. Ekinshi komandanıń Ekinshi komandanıń da alpinist, eki komandanıń alpinistleri teńlesti. Endi úshinshi sheshiwshi sorawımız. Bul temanı jaqsı túsiniw ushın hámmesi kvadrat teńlemege baylanıslı esaplar. Bir minus tórt, x eki minus bir. Durıs, juwap jazsańız boladı. Tórt hám minus bir. Usı menen búgingi bizlerge berilgen temanı túsindirip boldıq. Oqıwshılar, tema túsinikli boldı ma hám ol sizlerge unadı ma?